Dia dhuit gach duine. An tseachtain seo táimid ag foghlaim faoin scoil. An scoil. The school. Ar dtús, foghlaimeoimid faoi na hábhair scoile. Ábhar, subject. Ábhair scoile, school subjects. Ok, anois, abair an focal tar éis liomsa. Say the word after me. Béarla, English. Béarla. Gaeilge, Irish. Gaeilge. Matamaitic, Maths. Matamaitic. Eolaíocht, Science. Eolaíocht. Tíreolaíocht, Geography. If you look at this, tír means land and eolaíocht means science, so this makes a lot of sense, land science. Geography. Tíreolaíocht. Ealaíon, Art. Ealaíon. Ceol, Music. Ceol. Corpoideachas, PE, Corpoideachas. Corp means body, oideachas means education. Corpoideachas, PE. Corpoideachas. Drámaíocht, Drama. Drámaíocht. Foghlaim le chéile. Learn together. You might have heard me in my videos say Táimid ag foghlaim, we are learning, and you might have heard your teachers say Gach duine le chéile, everybody together. Foghlaim le chéile. Ok, anois, dún do shúile. And I mean it now, you have to close them. Dún do shúile. Oscail do shúile. Cén ceann a thóg mé? What did I take? Glaoigh amach é, shout it out now. Thóg mé matamaitic, I took maths. Dún do shúile. Dún do shúile. Oscail do shúile. Cén ceann a thóg mé? Thóg mé drámaíocht. Dún do shúile arís. Dún iad. Oscail do shúile. Cad a thóg mé? Thóg mé tíreolaíocht. Dún do shúile arís. Oscail do shúile. Cad a thóg mé? Thóg mé Béarla. Dún do shúile arís. Oscail do shúile. Cad a thóg mé? Thóg mé ealaíon. Dún do shúile arís. Oscail do shúile. Cad a thóg mé? Thóg mé foghlaim le chéile. Ok, anois, abair arís iad, say them again. Uimhir a haon, Béarla. Uimhir a dó, Gaeilge. Uimhir a 3, Matamaitic. Uimhir a 4, Eolaíocht. Uimhir a 5, Tíreolaíocht. Uimhir a 6, Ealaíon. Uimhir a 7, Ceol. Uimhir a 8, Corpoideachas. Uimhir a 9, Drámaíocht. Uimhir a 10, Foghlaim le chéile. Ok, anois, tá siad go léir imithe. Thóg mé gach rud. They're all gone, I took them all. An féidir leat iad a ainmniú? Are you able to name them? Uimhir 1. An raibh tú ceart? Were you right? Uimhir 2. An raibh tú ceart? Uimhir 3. An raibh tú ceart? Uimhir 4. An raibh tú ceart? Uimhir 5. An raibh tú ceart? Ok, anois an dara líne, uimhir 6. An raibh tú ceart? Uimhir 7. An raibh tú ceart? Uimhir 8. An raibh tú ceart? Uimhir 9. An raibh tú ceart? Agus an ceann deireanach, last one, uimhir 10. An raibh tú ceart? Ok, seo iad na hábhair scoile. Now we're going to look at some new verbs that you might not have seen before that are to do with school. So our first one here is freastal, which means to attend. So it means you go to school. So say it with me. Freastal. Freastal. Our second one, tatin, means to like something or enjoy it. So say it with me. Tatin. Tatin. Second one here, tosaigh, to start or to begin. Tosaigh. Tosaigh. And an ceann deireanach, críochnaigh, to finish or complete. Críochnaigh. Críochnaigh. Now we remember the aimsir láithreach when we were talking about doing something all the time. We had to make a change to the verb to say, well, this is something we're doing in the present, we're doing it all the time. Let's have a look at what we've already learned. So here's an example of a verb dún. Dún means to close. But if I want to say it's happening all the time, I say dún an, dúnann. Dúnann sé an doras. He is closing the door all the time. If I was talking about me, dún um, dúnaim. I'm closing the door all the time. And if I was talking about us, dúnaimid. Dúnaimid. We are closing the door all the time. So I hope you remember that. Now we're going to look at how that works for these verbs we just talked about. These are a little bit different because they have two syllables. Dún only has one, dún. But these have two. Freas, tal, tat, in, tos, ig, críoch, nig. So the most common one you'll find are the ones that end with this ig part. So let's have a look at that. Tosaigh. So there's tos and ig. And here is where it gets a bit different. Let's compare it to dún. So what I need to do is I need to get rid of that ig and I add on ian, tosaíonn, tosaíonn. And críochnaigh would be the same. It would be críochnaíonn, críochnaíonn. So tosaíonn sé, it starts. Let's say if we were talking about me, we'd get rid of the ig. There it goes. And it's ím, tosaím. I start, tosaím. And then if we were talking about we, again, we have to get rid of that ig. Off it goes. And it's tosaímid. Tosaímid. So have a look at dún and tosaigh and compare. Dúnann, tosaíonn. Dúnaim, tosaím. Dúnaimid, tosaímid. So it's like there's just an extra E sound in there, isn't there? So that's how most of those work. We get rid of the ig and we put on our new ending. And we're going to do lots and lots of practice with that. But first, Let's have a look at some example sentences we could say about the school using these verbs. Freastalaím, I attend. Freastalaím ar Shellybanks Foghlaim le Chéile. I attend Shellybanks Educate Together. Say it with me. Freastalaím ar Shellybanks Foghlaim le Chéile. Taitníonn Taitníonn Béarla, Ealaín agus Corpoideachas go mór liom. I really enjoy English, Art and PE. Taitníonn Béarla, Ealaín agus Corpoideachas go mór liom. Tosaíonn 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 an scoil ag a ceathrú chun a 9 ar maidin. The school starts at 8:45 in the morning. Tosaíonn an scoil ag a ceathrú chun a 9 ar maidin. Agus an ceann deireanach, Críochnaíonn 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 an scoil ag a fiche tar éis a dó sa tráthnóna. School ends at twenty past two in the afternoon. So what do I want you to remember? I want you to remember that E sound, which is the difference between our one-syllable verbs and our two-syllable verbs. So, let's hear it again. Freastal í um. Say it with me. Freastal í um. Let's listen out for the E again. Taitníonn. Taitníonn. Let's listen out for it again. Tosaíonn. Tosaíonn. And one last time. Críochnaíonn. Críochnaíonn. So what we've learned today, a few different subject words for our school subjects, and we've learned that there are two ways to do our aimsir láithreach. There's one ending for verbs that have one syllable, which is the one we learned already, and there's a different ending for the verbs that have two syllables, and that's the one we're after doing just now.